Ahut adak neli apor kedo ahut alanglitum pen kisuman alam kachethan ahutsi labangso Hemphu Bahi ke-en arju bilongbomlo. Tebang sita ilitum Chinthong ahavar ke klemkle langpo. Ba klembompe pi langpo. Laso alam nelitum chethan chimung abangsi. Pining abangke, tangte sir, nelitum patir piponpo, klempon nang. Laso ateng pensi, pini CYTC atum patir piponsi, Hemphu Ahi ketha. Ilitum khei, Karbi akhei pu chipubom sita, ilitum along pen penang ajutang kevir dobomlo. Mohet hadak nelitum kadokave tobun pong uta kelangdun pada neli methang mata chithara kara. Kachini dunte ilitum ove kimi atum penang dotanglo. Lasi kethek atum lo. Kacharli dunji nipung te ove kimi atum paprang nang. Lasi neli ning aklong pen CYTC keja atum aphan choro parpik alanglitum kecheng angdeng labangso Hemphu Ahi ketha. Kecheng pen non aning asam apor anta alangtum kachepadur apot neli Arnam along suri suri ahirjume alanglitum aphan hangpilo. Six month atrasi nanglitum akesar atum sitame nanglitum aning hohe pin pen alanglitum aphan than ponangpo. Alanglitum aphan lun nangpo. Lasi nanglitum aphan neli chini ringtung. Kali tangte ilitum khei kangding puji pusita ale ave. Lasi nangli ajat leklem lo. Nangli politics leklem lo. Nangli service leklem lo. Nangli Te la Hemphu Ahi kebipo along ako pipi angdeng dolo kecheng kejut pen nangli thek pen than. Kecheng ke la sar nangdolo. Sar nangdo pen ke risomar nangdolo. Risomar do pen ke la Roke Rani hang rubak chak hang anlo. Arubak chak hang dun pen ke le jir damlo. Jir damlo pen angbong anglo non la handi puche. Lahelo angdeng isi abang, angdeng. Lapen, dak lahen so angdeng abang ke, to dak hala Hemphu hang anlo, so hang anlo, dak, mena hina pilo, lapen Hemphu panlo, Hemphu thaplo, Lapen dohet uban lo, tangki lo, tham lo, tangki lo, lapen hacha kan lo, hacha kan chikan lo, laso ke anan. Mane jutli ma, Oh, la pini ase abang ke, aspen ke do la. Ha, pulo ko jon ka tiga ke, la pini ha, tumi pen, tumi pen angdeng la. Ujok ajok angdeng abang la anan lo. Kato ko angdeng ko-an dolo? Angdeng ke la isi sar lo mati. Lapen ke Rongker. Lapen ke ani angru achak risomar. Lapen ke aro thutu thulo, alo jok ha jok churina. Laso archok kekim. Lapen ke ahi bu archok kekim de lo, lapen ke rat pen chorlonang. Chordam lonang pen chordam pen hadak kene nanglelo, pangjelo, haplo, hikarti lo, lapen archu lo, kan lo, lapen hordip horden cholo, lapen ke hormai horthe jutlo, lapen ke non lai ulok pojon karti dam la na. Ante labangso heno bahi kibi ke porom puthi pen kali pulo tangte kaheno dak ke lapen angdeng atum mate koson? Mene bi kame kibi ke seta mene itum aron pen tekan nang pulo tangte ala sar alam, lar alam, isu ijang alam, hani chini jong alam kok la na. Ante labangso heno pini thapon lo. Ante ni ko-an aphi mate keton ko-an aphi labangso heno? Pini thapon lo, pini thapon po, ini lalo pini pinan. Batiyong. Mo non Batiyong, Non, non, non. Batiyong. Matiyong. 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 Chiklo jon ko-an aphisi? Matiyong lo. Abusu Arkoi. Itum aling alam ke. Hoi. Arkoi lo. Arkoi ansi labangso heno lang. Thagi. Halabangso moi tame angdeng anghoi kopi ko, Angdeng ke ladi pini angdeng hedi ho, also angdeng abang ke pini arat pensi kethap mati. Sar bang nerkep tu karya sur bang ke Chinthong Rongkhang, Nilip Nihang Amri Nirlong Susar Hindung ladak. Nang achetong do bang ke ajom Rongkhang bang nang tong. Hala bang ke thakan ya lo. Laso moi ta non ason arnam arni pen aron ajutang nang kan pulo. Hasoni bang ke la, hadak bang ke la an